Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 October ni 21 tlawngkai ni hnih sim lamah cun Aungyaw ah mi pakhat an kap that, pathum an hruai hlo. Letpanchaung mipi hrekkhat an kir sal, mipi ralkap thi le hriamtuar an um. Khampat tluan mipi ral an tlan rero, civil mi pariat thah an tuar timi tualsung thuthang pawl, cuihsin ramsung thuthang khaikhawm tawi, Natmauh le Seji pengah vanzam le gyrocopter in bom an thlak. Myaung pengah pukpi in mi pathum a tuahmawh, mipi ral an tlan rero. Myanmar ram kah awknak bang dingah Pope Leo 14nak in a ngen ih relremnak um thei dingah thla a cam. Nattalin pengah ni li a zawn in bom an thlak ih mi pali an thi. Taungta peng phungki tlawng vanzam ih bom a thlaknak ah mi pahnih an thi. Cun SSPC zualko boat. Leitlun thuthang ah Ukraine in a leiram hrekkhat Russia pe ko seh, tiah Donald Trump in a ti. Hong Kong airport ih vanzam cang sualnak ah mi pahnih an thi ti kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah ka lo sawm. Aungyaw khua ah civil mi pakhat an kap that, mi pathum an hruai hlo. Tini sun October ni 19 sim lam kau ih Kali peng saklam Yazagyo lam ihsin Letpanchaung lam pan ih a ra fehmi SSPC Kawl ralkap pawl cun Aungyaw khua an thlen ah civil mi pakhat an kap that ih mi pathum an hruai hlo, tiah thei a si. An kah thatmi hi a hmin Pamung a si ih kum 40 mi hrawng pacang a si. Amah Pamung hi Pirota khua ih khuasa rero lai a si nain a suahsemnak le a sungkua pawl umnak Aungyaw khua a ra tlawn lai fangah tuvekin Kawl ralkap pawl ih kut tuar in a nunnak a liam a si. October ni 19 tini sun sim lam kau ah khan SSPC Kawl ralkap pawl cu Aungyaw khua ih an ra luh zawngah zinpi ah an tong aw hruak ih meithal in an kap that a si. Pamung hi Aungyaw zinpi so hrawh in a rualpa thawn motorcycle in an phur aw ih an hung so. Khualu lam zinpi a kelnak bualrawn pialnak zawn an thlen fangah Kawl ralkap pawl thawn an tong aw. Pamung le a phurhmi hi Aungyaw tlawng inn lam ih feh ding an si ih SSP ralkap in mipa bai ih phur aw an duh lo ruangah kai ih thusuh hliah lawk um riai loin a bai par ih to lai cu meithal in an kap that, tiah an sungkhat naivai pakhat cun a rel. SSPC ralkap pawl in cuti a bai to lai an kah thluknak a hmun ah a nunnak a cem cih nain ruak hlawmtu khal nei loin a um ringring lawk ih Kawl ralkap pawl an liam hnu lawngah laihlum an sungkua um sun in an va hlawm, tiah thei a si. Sim lam thim zawng lawngah amai khua Pirota ah a ruak cu vui dingin an hei phur phei. Tuiṭum ih Letpanchaung tluan run namtu SSPC Kawl ralkap Operation Kawlam hin Aungyaw khua ih Pamung an kah thai hlei ah Aungyaw khua ihsin civil mi mi pathum an kai, tiah thei a si. An kaihmi pawl cu Ngun Za Siam, Sang Sang le Mawng Piang an si ih an sungkua pawl in thlacam bom dil in Aungyaw mino pawl kom group ah an tlang au. Aungyaw khua thawi a pehcih awmi Zotlang asilole Minhlah khuami kai in hruaimi an nei nain himdam tein an thlah sal zo, tiah khuasung um pawl in an rel. Letpanchaung mipi hrekkhat an kir sal, mipi ralkap thi le hriamtuar an um. Mizan zing October ni 20 zingah khan SSPC Kawl ralkap pawl cu Letpanchaung khuasungah lut in khualu bualrawn le futsal ground kiangkap ih inn urmi an nei. Inn ruk an ur kang ih cumi lakah Letpanchaung badminton hall le futsal playground neitu Sia James ih inn The Pink House khal a tel. Letpanchaung inn urmi inn ruk a um ih cumi lakah kan rak tel ve a si hi. Inn dang ur bet nawn lo hram hai sehla ti hi kan thlacamnak a si, tiah amah Sia James in social media ah a tar. Mizan zing ih SSPC ralkap Kawlam pawl Letpanchaung khua an ra luh lai ah hin raltlan lo ih mai inn rak hlum inn hnih khat an rak um ih ralkap pawl cu khuasungah an vak rero ko. Mipi pawl cu inn sungah um men dingin in sim. Mipi ralkap lam ih in kap lo asile kan kap ve lo ding. Mipi inn khal kan ur kang lo ding tiah in ti, tiin Letpanchaung khuasung ih um pawl in an rel. SSPC ralkap pawl hi Letpanchaung khuasung ah zingkar vial an um ih Zonuam lamah kir in Nansawngpu Chantazi zin zawh in an suak sal, tiah tualsung mipi hnen in thei a si. Nauhak pakhat in a rak siar ngah cin vial hmanah ralkap 300 cu an kim, a ti. An zate cun cuzat vial cu an si zik lo. Letpanchaung khua ih meikhu a suah tualto hmanah khan ralkap hrekkhat cu Zonuam khua ah an um lai. Zing nazi 11 hrawngah Letpan lam ihsin an ra kir sal ih Tingo khuataw Nansawngpu lam panin Chantazi lamah an suk, tiah Zonuam ih laihlum pakhat cun a rel. Hiti ih SSPC ralkap an kir sal zawngah hin mipi ralkap hrekkhat in an dungthlun in boruak an va zingzoi ih Zonuam khuasuah zawngah Kawl ralkap nekhor hrekkhat thawi tong aw in an rak kap. CDF KKG ralkap pali lakih pakhat a thi ih pahnih cu hriamhma an ngah. Hriamhma ngah lakih pakhat cu a pheiphawng ah a si ih a dang pakhat sawn cu a thaw lawng an zoh, tiah tualsungmi pawl in an rel. Cuih hnu cu kah awknak dang thleng bet nawn loin SSPC ralkap pawl khal an feh liam. Cuti ih SSPC ralkap pawl an feh liam hnu boruak a thiang deuh ih an ngai ruangah Letpanchaung khua mipi hrekkhat cu mai inn ah an tlung sal hai. Laihlum pakhat cun amai Facebook status ah hitin a tar: Kan khua Letpanchaung mipi inn an ur lo so khaw. Tu tla tlun a theih zo. Mai inn lam panin kan tlung celci sal thei. Seherh zet ih in suttu sungkhat unau rualpi, nan thin rak bang tuk nawn hlah uh. Pang thu a um sal lo asile a ṭha vivo dingah kan ruat, tiah a tar. Tuiṭum Kawl ralkap Operation Kawlam in Letpanchaung le a kiangkap khua an luhhnawh vivo ruangah Kale Yazagyo zinpi tluan ih mipi cu sahimnak hrangah an rak kiang hai. Haikhawl khua ah mipi raltlan ih beu an tam nasa ih mi hrekkhat rel dan ah mi 5000 lai an kim ding ti a si. Mipi suk le so zin tluan ih an tor tuk ruangah bai ih khawnguang ah khal an um. Raltlan nasa bai lai accident um. Raltlan cu nasa. Tahan lam ih raltlan mipi rak hmuak le buaipi in mizan sun October ni 20 ni ah khan Kali khuasung ih zatlang pawlkom, kawhhran le bulpak tlawmngai pawl in mawtaw 12 rori in an rak pok suak. Mah le sahimnak cio ruat ih cak khai tak ih raltlan an si tikah mipi tam sawn cun harsatnak an ton thu, mawtaw nei lo le motorcycle teteng aw lo ih ke rori ih mai puantom le thilri phur ih raltlan pawl khal zaangfak an um tuk thu Letpan ih nupinu pakhat cun a rel. Central Chin Pawlpi Kali ih hruaitu Upa Lalrunsuak cun CCPK official page ah hitin a tar: Lairawn raltlan mipi bawm in Tahan ihsin mawtaw 12 kan pok suak. Tuiṭum North lam um kan mi le sa ralkian pawl theitawk in bom an si. A hnuai lam vekin mawtaw in thawh hai ih lungawi thu kan sim. Pathian in malsawm hai hram seh. Central Chin Pawlpi Kali mawtaw pathum, Tahan Chin Pawlpi mawtaw pakhat, El Bethel mawtaw pakhat, Tahan Gospel Baptist Church mawtaw pakhat, Hmuntha Baptist mawtaw pakhat, Taungphila Baptist mawtaw pakhat, Vengpi Baptist Hmunlai mawtaw pakhat, Falam Baptist mawtaw pakhat, Shalom Baptist mawtaw pakhat, Bulpak mawtaw four lane pakhat. Lungawi thu, tuisun ih mawtaw fehtu pawl ni 20 thla 10 2025 mawtaw 12 an kim. Hminsin, North lam kan unau pawl mah le inn lamah tluangten an kir sal thei zo ih lungawi um nasa. Asinain SAC lam dinhmun hi rel thiam a har ih ralrin cu a ṭul lai. Tluangte ih an kir sal thei ruangah kan lungawipi zet, tiah a tarlang. Cun umnak nei lo hrang CCPK office ah um a theih. Tuizing ralkian bawm fehtu zaten El Bethel Baptist Church in rawl in dar ih kan lung a awi tuk. A ṭul dan ih zirin kawhhran pawlkom bulpak ṭangkhawm cio dingah kan lo sawm, tiah a hnuai ah hminsin a ngan tel fawn. Tuiṭum ih Letpanchawng le a kiangkap mipi raltlan tam sawn cu mah le khua ram ah an tlungkir sal zo nain titi thulengvak a tam culci ruangah Letpanchawng khua mipi hrekkhat tla cu thincur kudup in zan an hmang ti a si. Hi thuthang kan timtuah tiang ahcun zianghman thil thleng bet kan thei hrih lo. Tualsung thuthang kan run peh hrih ding. Khampat tluan mipi ral an tlan rero, civil mi pariat thah an tuar zo. SSPC ralkap Operation Kawlam cun mipi ralkap ih an controlnak Kabaw tluan ih Khampat khuapi lam panin thazaang tam zetin an nor vivo ruangah mipi bawmtu lamin Khampat le a kiangkap mipi hmun him ih rak thiar suak aw hrih dingah an sim than tiah thei a si. Khampat khua hun hmuitin si ih ruah SSPC ralkap pawl cun Kali Tamu zinpi tluan ih hmun ṭha asilole Sawbua Yisin an hung thleng thlang ih mipi ralkap ṭangrual in an rak kap. Khampat le Kanan mipi pawl khal raltlan zona, raltlan ding ih timtuah awna an si culci hai. Cuti ih thinham kai lo ih an um thuhla ah Khampat khuasung ih laihlum nupi nunau pakhat cun, Aw, boruak hi tuizan kha, nai 9 hrawng ihsi khan hmun ṭha ah hin an kap aw an ti maw? Cucu kan sa cincin tu hi bike thawn a suk le so ah. Tiah a rel. Tuiṭum Khampat lam va namtu SSPC ralkap vial hi mipum 300 hrawng an si nain, Kate hriamkai le Pitu Sit thazaang 200 hrawng ih an rak bet tikah mipum 500 tluk cu an kim ding ti ih ruah an si. SSPC ralkap hi kawlam dangdang ah ṭhen aw ih an feh ruangah rinlopi khuasung an nam hruak phangin Khampat mipi cu thincur kudup in mizan kha an um tiah thei a si. Kabaw tluan ah hin SSPC lamin phone line an thahnak a rei zo ih mipi in internet line ngah dan tawlrel in pehtlaih awk ton dan an dap hai. Hmun ṭha asilole Sawbua Yisin hi Kali peng cemnak, Tamu peng thawi ritawknak cia ih um a si ih SSPC ralkap hin an fehnak tluan ih Kanci khua le Khungta khua ih civil mi pawl an kai phah vivo ih mi pariat an that zo tiah People Springs Media cun an tarlang. Ramsung thuthang in kan run peh ding. A hmaisa ah ramsung thuthang khaikhawm tawi kan run than ta ding. Maingawh khua Kawl ralkap in vanzam in bom an thlak. Ta'ang National Liberation Army, TNLA, an control ram a simi Maingawh khuapi cu rampi thuneihnak latu ralkap council in mizan sim lamah khan vanzam in bom an thlak lala tiah thei a si. Maingawh khuapi ih an sizung, bazar le palik sakhan kiangkap ah SSPC tlunvan ralkap pawl cun zan nazi 8 hrawngah khan jet fighter thawn bom an va thlak. Hi Kawl ralkap ih vanzam thawi bom an thlaknak ruangah mipi tuahmawhmi a nei ti cu theih a si nain a pekpei ahcun mipi thi le hriamtuar, inn le lo a siatsuah zat cekci felfai ih theih a si hrih lo. Rampi thuneihnak latu ralkap council hin TNLA controlnak ram a simi Shan ram saklam ih Mantung, Namsan, Mainlung, Namtu, Mumeih, Kyaukme, Tibaw, cun Mandalay ramṭhen sungih Mogok khuapi ti pawl ah tui October thla sung vial hmanah vanzam ih bom an thlak zat hi voi 30 lenglo a kim zo. Cuti ih tlunvan ral ih bom an thlaknak ah nauhak pariat le phungki pahnih telin civil mi mi 42 an thi ih mi 46 hnakih mal loin hriamhma an ngah tiah thei a si. Rampi dinhmun beseter sinsintu ding hi ralkap ih hrilawknak an tuah dingmi hi ram tam huap pawl in pompit lo dingah Thai tlangsuak upa in a rel. Mizan sun October ni 20 ni ah khan Thailand ram ih tlangsuak upa pakhat a simi Kanaway Suban cun ralkap council in rikhiah nei tuk le hnek cop ih tui an tuah dingmi hrilawknak hin Myanmar rampi dinhmun a besiatter sinsin thei ruangah leitlun ram tam huap pawl in kan pompit lo a ṭul tiah a rel. Ramveng hnen a simi Kawlram thuhla hnakdoh le helhkam ih ausuahpi ṭheutu Thai tlangsuak palai Kanaway Suban hin NUG ih ramleng tlangbawi Daw Zin Ma Aung, milai zawnruahnak le khuarel siatnak cinghrinak lam tlangbawi Dr. Win Myat Oo pawl ih hohami palai pawl cu a rak tong ih thurel tlangnak a neihpi thu mizan sun ah khan amai social media ah a tarlang. Cuih an tonawknak ah Thailand rampi dan le dun relbawl awk dan pawl a ṭha zawng ih rak somdawlpi dingah CRPH ih a rualpi pawl thawi an rel tlan thu a rel. Cun Mr. Kanaway Suban hin Myanmar ram sungih remdaihnak a um khawsuak thei lo a si ahcun Thailand ram khal in kan tuar tengteng ding a si, tiah a rel suak fawn. Kan ram veng hnenih buainak hi anmai innsang thubuai men a si ti ih hnaset rak tun men hnakin khuarei a daihmi an buainak pawl cinfel dan hi hawlpi dingin kan thinlung puan in kan kauhter sawn ding a si, tiah cuih Thai tlangsuak palai cun a rel. Thuthang khaikhawm a pathumnak hrangah ralkap ih an tuah dingmi hrilawknak hi rak hnong ih rak el cio dingah ASEAN le leitlunpi HRW in an nor. Southeast Asia ram pawl pawlkom awknak a simi ASEAN le leitlun pumpi hin thuneihnak latu ralkap pawl in khatlam pawl ṭawnhrem tahrat ih an tuah tummi hrilawknak hi langhngan le lailan zet ih rak el thla dingah milai covo zohthlatu pawlkom a simi HRW cun ngennak ca an suah a si. Ralkap Council in a bulcawng tete an tuah tummi rampi hrilawknak cu tui December thla nelam ihsin an thok ding tiah ram mipi le leitlun theih hngan in a phuang zo. Asinain leitlun pumhuap ih democracy dinpitu pawl cun tuvek ih opposition lam pawl an kutke ṭawnhrem tahrat le hen nei zet le khatlam lei cia ṭengṭeng ih an tuah dingmi hi hrilawknak hi thil dik a si thei lo tiah an soisel. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah tuithla sungih an tuah dingmi ASEAN ram hruaitu luban pawl tonawk khawmnak ah Myanmar ram ralkap council ih an tuah dingmi hrilawknak cu ramdang hruaitu pawl in pompit mei lo ih rak el thla dingah HRW cun tuizarh kar sungah hin hehheng thlak in an nor rero. ASEAN pawlkom, ASEAN pawl ih rualpi ram pawl le Asia nisuahnak lam hruaitu luban pawl hnenah tuiṭum an tonawk khawmnak ding densen in ralkap council ih hrilawknak pompit lo ding, ralkap luban pawl thawi diplomacy zawng ih pehtlaih awknak pawl catter ding timi an dilnak open letter an kuat hai a si. Myanmar ralkap in nunrawng rapthlak zet ih an tuahsernak pawl hi leitlun ralpi pahnihnak hnulam ah Asia khuamual pumpi ih mai milaipi bom ṭulnak, mipi bur a sukso ih toihvah ṭulnak pawl an suakter a si, tiah HRW cun an tarlang a si. Taze nisuahnak lam kau ah do awknak a suak. Sagaing ramṭhen Taze peng sungih nisuahnak lam ah Kawl ralkap pawl le dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl karlak do awknak a suak tiin tualsungmi pawl in an rel. Taze khuapi nisuahnak lam kau ah tuizing ah khan SSPC ralkap pawl an toihvah ih hmunram an nor ruangah tuvek ih kah awknak a suahnak san a si. Kanbalu peng ihsin Taze nisuahnak lam kau Etto, Tekung khua ti pawl ah SSPC ralkap pawl hmunram nor ih an toihvah ruangih kap aw an si thu Taze PDF pawl khal in an phuang. Taze nisuahnak lam kau ih hmunram nawrtu SSPC ralkap pawl hi thazaang an silh khah aw rero ih tu cu a rak um cia thawn mi 250 hrawng an kim thlang ding ti an zum thu tualsungmi pawl in an rel. Mandalay ah ciaphian pawl hnenih bank cauk zuartu pawl an kai rero. Mandalay khuapi sungih veng kerkawm deuhnak hmun pawl ah online le phone ihsi mibum tahrat ih sum hawl pawl, scammer ti kan kawhmi ciaphian pawl hnenah an bank cauk zuartu pawl cu SSPC ralkap pawl in an kai rero tiah thei a si. 2024 hrawng ihsi khan Mandalay khuapi sungih hoiher kau lem lo dingih an ruahmi veng kerkawm ih mipi pawl cu anmai hmatpung ṭin thawn bank ah bank cauk an tuahsak thei asile paisa 20,000 kan lo pe ding tiin an rak hruai rero. An tuah ngah in cui bank cauk cu scammer pawl cun an kut ah an colan ta. Kan dung September thla sung khalah khan Mandalay Patenci peng sungih khuate pakhat ah cuti sum hlawh ih bank cauk rak tuahtu mipi pawl ziangmawzat kaih an tong tiah an rel. Ramsung thuthang a sau deuh pawl kan run than thlang ding. Natmauk le Salinji peng ah vanzam le gyrocopter in bom an thlak. Magui ramṭhen Natmauk peng sungih khuate pawl ah kah awknak zianghman um lo na cingin mizan October ni 20 simlam nazi 5 le minit 10 hrawng ah khan SSPC in raldo vanzam in bom an va thlak tiah thei a si. Sankung khua kiangte ah jet fighter pakhat in bom pakhat a va thlak ih mipi siatsuahmi cu a nei lo. Cun Sagaing ramṭhen Salinji peng sungih khua pawl khalah mizan sun thotho ah khan do awknak um riai loin SSPC tlunvan cet a simi gyrocopter in bom a va thlak, tiah Monywa Roads Information, MIR in an than. Monywa khuapi sung ih um North West Command Headquarter Namakha ihsi hung pok gyrocopter pahnih in bom pali an va thlak. Ralhrang pawl hin do awknak um riai loin bom an ra thlak ciamco. Gyrocopter pakhat cun Phayani ah a thlak ih a dang pakhat sawn cun Thabu ah a thlak. Mipi tuahmawh a nei ti vial kan thei hrih lai ih thuhla cipciar cu tu hi kan zingzoi rero lai, tiah Monywa Roads Information, MIR ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Salingyi peng saklam kau ah hin October ni 18 zing ihsi khan ralhrang mipum 150 hrawngin Myanmar Wanpong kiangkap khua pawl an sim ruangah khua 20 ihsi mipi a thawng 10 tel cu sahimnak hrangah ral an tlan. Tihni sun khalah khan Monywa Namakha ihsi hung pok gyrocopter pahnih in Salingyi peng nisuahlam kau ih khua pawl ah bom voi 10 rori a rak thlak dah. Myaung peng ah pukpi in mi pathum a tuahmawh, mipi ral an tlan nasa. Sagaing ramṭhen Myaung peng sung ih Kin khua cu Chauhsayit palik sakhan ihsin pukpi ih voi li an kah ruangah civil mi pathum in hriamhma an tuar ih an khuasen in ral an tlan hai, tiah thei a si. October ni 20 zinglam kau ah khan a si ih a tuahmawhmi pawl hi Intuthuang asilole pacangno mi pahnih le kum 25 mi nunau an si. Milai lawng si loin caw pathum an thi, tiah tualsungmi pawl in an rel. Chauhsayit a ṭhain sakhan ihsin pukpi in voi li an run kap. Muhnih cu khuahnar ah a tla ih a dang pahnih cu khualai fangah an tla. A tuahmawhmi lakih pakhat cu a besia nawn ih thlaphan um dinhmun a si. Caw pathum khal an thi, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. October ni 18 ni ihsi khan Pakukku khuapi Tatma Taya Ṭit ihsi ra pok ke ralkap Operation Kawlam cun Shuipan le Maji Auh khua an luh hnawh ih khuasung mipi pawl cu sahimnak hrangah ral an tlan hai. Pukpi an hun kah ni mizan sun takah kha cun kah awknak a thleng lo nain hi SSPC Operation Kawlam hi mipi ralkap in lam lakah an rak kap. Tuahmawhmi cu an nei hnuaihni nain a zat cekci an hliahfiah thei hrih lo, tiah thei a si. Myanmar ram kah awknak bang cih dingah Pope Leo 14 in ngennak a nei ih relremnak um thei dingah thla a cam. Khristian vuavang sung lawng si loin leitlun pumhuap khal ih huvang a nei zetmi Pope Leo 14 cun Kawlram sung ih mah le mah kah awknak pawl bansan cih dingah a ngen ih relremnak suak lohli thei dingin thla a camsak thu a rel. Tihni sun October ni 19 ni an tuahmi mithianghlim pasarih hrilsuahmi nemhngetnak thlacam service ah tuvekin Pope Leo 14 in a ṭongmi a si. Myanmar ralkap le dothlengnak tuahtu hriamkai pawl karlak ih do awknak pawl bansan hramhram dingah ka lo ngen a si. 2021 kum ihsi a thok zomi ramsung ralbuainak civil war pawl a rang thei bik ih bansan dingah ka lo ngen taktak a si, tiah Pope cun a rel. Myanmar ramsung ih thuthang pawl hin thinlung an tina ngaingai ih tharum thawhnak pawl le sahimnak um lo zet ih harsatnak a phunphun a tuartu thinlung le thlarau pawl ka lo tuarpi taktak a si, tiah Pope Leo 14 cun a rel. Kahcolhnak tuah lohli uh, ralthuam a tel lomi relkhawmnak a suah theinak dingah thla ka cam. Hruaitu zate in dik le dingfel ih khuarei a daihmi remdaihnak tawlrel khuasuak thei dingin theihfimnak lungthin le zuam duhnak lungput Pathian in lo pe hai hram seh, tiah Pope Leo 14 cun thlaza a camsak thu a rel. Natchalin peng ah nili a zawn in bom an thlak ih mi pali an thi. Bagu ramṭhen Natchalin peng sung ih khuate pawl ah SSPC ralkap in nili a pehpeh ih bom an thlak ruangah civil mi pali an thi ih mipi inn le lo khal an siatsuah nasa, tiah thei a si. October ni 16 ni simlam nazi 6 le a khuai hrawng ah khan Natchalin peng Majipin khua ah gyrocopter in bom an va thlak ih civil mi pakhat thi in mi pahnih in hriam an ngah hlei ah inn le lo siatsuahmi khal a nei hnuaihni. Cun October thla ni 17 ni simlam kau khal ah khan do awknak um riai lawn Taungyu tidawl kiangkap ih khua pawl cu vanzam in bom a va thlak lala. Taungyu ze Timbaw Chidain phungki tlawng fang ah a tla ih civil mi pahnih thi in mi panga in hriam an ngah. Cun Mayin khuatlawng inn ih tlami bom ih a peh ngah ruangah mi pakhat khal a thi fawn. Cuvek thotho in tihni sun October ni 19 ni khalah khan Majipin, Bambuih Kung, Lema Inn khua ti pawl ah sunvu deuhthaw bom an thlak. Bom voi 16 rori an thlak nain mipi tuahmawhmi um lo tein an him thei tiah thei a si. Natalin peng sungah hin vanzam le gyrocopter hmangin bom in ra thlak leuhleuh. October ni 16 le ni 17 ni ih bom an ra thlak ah khan civil mi pali an thi. Mizan sun ih bom an thlakmi kha cun tuahmawhmi a nei lo tiah tualsungmi pakhat in a rel. Tuihrawng hi Natalin peng sungah SSPC Kawl ralkap in tlunvan ihsin bom an thlak zok rero ih tualsung mipi hmun him lam panin ral an tlan rero. Tualsung dothlengtu pawlkom pawl khal in tlunvan ral lak ih ralring dingah mipi thuron an pe in thu an than. Ṭaungta peng Phungki tlawng vanzam ih bom a thlaknak ah mi pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng Yongpin khua Phungki tlawng kiang ih ralkap vanzam bom thlaknak ruangah civil mi mi pahnih an thih thu tualsungmi pawl in an rel. October ni 19 ni simlam nazi 3 le minit 45 ah khan SSPC ralkap vanzam cun Yongpin khua Phungki tlawng kiangah bom a va thlak ih civil mi pahnih thi in mi pahnih in hriam an ngah. Cuih hleiah inn siatsuahmi khal a nei tiah thei a si. Cun Ṭaungta peng thawi riomi Nathuci peng Pechiat khua khalah October ni 19 ni zinglam nazi 6 ah khan ralkap council pawl ih gyrocopter pathum rori in bom an va thlak ih kum 55 mi U Caw Naing, Daw Khin Tan Nu, kum 57 mi U Khin Mong Wen le kum 91 mi Daw Khin Tin pawl an nunnak a liam. Tuih caan ahcun SSPC zualko bawt kan run than ding. October ni 20 ni hrang SSPC zualko bawt. Magui ramṭhen Minhlah peng ah Kawl ralkap pariat an thi. Taningtari ramṭhen Khamauhci khuapi ah mi pathum an thi. Mun ramkulh Yi peng ah pakhat nungdam in an kai, cutin an zaten mi 12 an si. Leitlun thuthang in kan run peh hrih ding. Ukraine in a leiram hrekkhat Russia pe ko seh, tiah Donald Trump in a ṭong suak. Kan dung October ni 17 ni an relkhawmnak ah US President Donald Trump in Russia in ram nawr ih a kut sung ih a run ret thei zomi Ukraine leiram ziangmawzat cu Ukraine hin Russia kut ah pe mai ko uh, tiah Ukraine President Zelensky hnen ih a rel ruangah Ukraine ram palai pawl an beidong zet. Cuih hleiah Russia ram a sung deng tiang vun kap theitu Tomahawk missile pi pawl Trump in pe lo ding ih a el sal le Kiev le Moscow kap hnih sahimnak hrang zakhamnak ka lo pe veve ding ti a rel ruangah Ukraine ram palai pawl cu an mangbang hiahia. Ukraine hruaitu Zelensky in kan leiram cuti men in kan thlah mai thei lo ti a rel lai ah Donald Trump ve thung cun, tui nan nawr awk cin, nan thlen cin leiram ih nan dinnak ah khan kahcolhnak tuah mai ko uh, tiin rawtnak a tuah thu a hmun ih teltu Ukraine palai cun a rel. Tui nan co cin veve leiram hi pom mai ko uh. Tuah hin Russia hin Ukraine leiram zatek ih 78 hrawng cu a la zo, tiah US President Donald Trump cun a lehhnu thuthang latu pawl hnenah a rel hngehnge. Tuiṭum kan va ton awk cu thuhlo lak a si. Donald Trump hi a ṭongkam a sia kha zet ih Russia thawi relrem awknak nan tuah thei lo ahcun Ukraine ram hi cu a khal thluh ding asilole a siatral thluh ding, tiah ralrinnak a pek thu a rel fawn. Kan dung tlawngkai nili ni ah Russia President Putin le Pu Donald Trump hi phone ihsin an rak be aw ih, cuih an biak awknak cun Donald Trump hi a rak ciah neh deuh a si ko ding, tiah Ukraine ram palai pakhat cun a rel. American President Pu Donald Trump lawng si loin American ram palai pawl khal in Putin ih lamṭang in Ukraine cu nasa zetin an nor thu thei a si. Ukraine ram hrangah cun Donbas ih nitlaknak lam kau kan sunral hman hi kan ram hrangih ṭihnung um zet thil a si ih mah le mah thah awk thawn a danglam lo ti an hmuh thu Ukraine ram palai thuthang hram pakhat cun a rel. Hong Kong Airport ih vanzam cang sualnak ah mi pahnih an thi. Dubai ihsi Hong Kong International Airport ih ṭum ding vanzam pakhat cu mizan zing October ni 20 anmai tualsung caan siar ih zinglam nazi 3 le minit 50 ah khan a cang sual ih mi pahnih an nunnak a liam. Nunnak liamte pahnih hi vanzam ṭum hmun ih kilhimnak ṭuanvo neitu veve an si ih an tomi mawṭawte cu vanzam cang sual in tipi sungih a nor liam ruangih thi an si. Tui vanzam cang sual hi Emirates Flight EK 9788 a si ih Turkish thilri phurhnak vanzam Air ACT ih ta an si. The Emirates Flight EK9788 hin Hong Kong International Airport a va ṭum zawng ah hin a keleng an tolh nal ih vanzam runway a tlannak zin sir ih rak ummi mawṭawte pakhat cu a cawm cih ih tipi sungah a nor lut. Cuih mawṭaw sung ih tomi security hnaṭuan kum 30 mi le kum 41 mi pahnih cu a hmun ah an thi cih. Vanzam khal hawitlang thawi va pah aw in a kiak ih tipi sungah a deng thla aw. Hi vanzam hi a hlan ahcun Boeing 747 vanzam milai phurtu a rak si ṭheu nain kum 30 ih a upat hnuah thilri phurhnak vanzam ih an sersawng copmi a si. Vanzam sungah hin mi pali lawng an to ih an pali tein runsuak ih sizung ih an thlenpi thei ruangah tuah cun him le dam in an um zo. Hong Kong rampi thuneitu pawl cun vanzam a ra ṭum lai ah hin nikhua khal a ṭha riahriah ih control center ihsi khal in thupek dik zet ih pekmi a si. Vanzam mawngtu lam khal in ziang thubuaibai hman an run thlen lo, tiah an rel. Hong Kong International Airport ah hin 1999 kum ah China Airline vanzam pakhat cu typhoon thlipi a nuai ruangah a rak tla dah ih mi pathum an rak thi. Cumi siar lo ahcun tuiṭum lawng hi Hong Kong Airport ih vanzam cangsualnak thleng a si, tiah an rel. Tui vanzam cangsualnak Hong Kong Airport hi 1999 kum ihsi hman thokmi a rak si ih leitlun ih a lutsuak tam bikmi thilri phur vanzam ṭumhmun a si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Thaizing khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang pawl thawn damte ih tonawk sal kan tum ding. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten zan ṭha ih hmuh thaw cio uh law.